Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Дёртюнчю эдепде къалдыкъ. Тутдугъузму? 15-нчи бет. إذا كان بعض أهلك قارا في حجرته من دارك وأردت الدخول عليه فاستأذن لئلا تراه على حال لا يحب أو لا تحب أن تراه عليها. Сен деп айта, гьали бир уьй бар, бир уьй, бир уьйню ичинде гьар кимни комнатасы бар. Уланныки айрыча комнатасы бар, къызныки айрыча комнатасы бар. Мисал учун, къатынынг бар, оьзюнде бир дагъы бир айрычасы комнатасы бар. Шолай уьюнгде биревню комнатасына гирме сюйген заманда деп айта, шо уьйдеги вакътисинде, ичиндеги вакътисинде. Шо гиргинче алдын деп айта, шону изну ал деп айта, гирме яраймы деп. Сюемсен ата бол, ким сюемсен бол. Сен яшны комнатасына гиремсен, яда яш атасыны комнатасына гиремсе, башгъа тюгюл. Гиргинче изну ал деп айта. Бирев биревню комнатасына гиремсе, изну алсын, гирме яраймы деп. Не деп айта? لئلا تراه, неге? Шону, لئلا تراه على حال لا يحب أو لا تحب أن تراه عليها. Сен оьзюню о сюймейген гьалда гёрмесин учун деп айта. Яда буса сен оьзюню гёрме сюймейген гьалда гёрмесин учун деп айта. Сен гирип аласан сорамай, оьзю сюймейген состоянияда. Яда буса сен оьзюню гёрме сюймейген состоянияда гирип аласан сорамагъан заманда. О саялыгъа шо гиргинче шо оьзюню гёрме сюймейген гьалда, гёрме сюймеймисен, шо бу сагьатдагъы, шолай сюймеймисен, о сагьат гиргинче алдын изну ал деп айта шонда. Балики, о, может, чечинип гийине турадыр. سواء كان من الحلائل أو المحارم أو غيرهم كأمك وأبيك وبناتك وأبنائك. Сюемсе башгъа тюгюл деп айта. Гьалаил деп айта, къатынларынг бар буса. Яда бир къатын, яда къатынларынг бар буса. Бу жам. Къатынларынг болсун, яда магьрамларынг болсун, яда башгъалар болсун, сени ананг йимик, атанг йимик, къызлар, банатик, къызларынг йимик, уланларынг йимик, шолардан изну ал деп айта гиреген заманда. روى الإمام مالك في الموطأ عن عطاء بن يسار مرسلا. Имам Малик Муваттаны китабында, гьадис китабында риваят эте Атадан: أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Бир гиши Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорады деп айта. أستأذن على أمي؟ فقال: نعم. Бу гиши сорагъан, анамны уьстюне гиреген заманда изну алайым деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, ал деп айтгъан. Гиргинче анангны уьстюне изну алып гир деп айтгъан. Гирме яраймы деп. فقال الرجل, о заман о гиши айтды: إني معها في البيت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذن عليها. Я мен чи ондан бирче уьйдемен. Турмусам да, шо заманда да изну алып гирейим анамны уьстюнден деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айтгъан? Турмусанг да изну алып гир деп айтгъан анангны уьстюнден. فقال الرجل: إني خادمها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استأذن عليها. Мен чи анама да къуллукъ этемен, баягъы уьйде туруп бирче анама къуллукъ этемен, шо заманда да изну алайым деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан, изну ал деген. أتحب أن تراها عريانة؟ Я балики, ананг уьстюнгню алышдырамыса, алышдырып янгы бир ялангач вакътисидир. Сен шолай гёрме сюемисен анангны деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу гиши айтгъан, ла, сюймеймен деп айтгъан. قال, айтгъан, فاستأذن عليها. Турмуса алайса деген, изну ал деген. Къара, дёрт керен айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Я анам къуллукъ этемен, олай, булай, булай деп тургъан о гиши, шо ахырда да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам не деп айтгъан? Ёл бермеген. Изну алып гир деген. Дёрт керен айтгъан, дёрт де гезик анангны уьстюне гиреген заманда изну алып гир деген. وجاء رجل إلى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فقال له: أستأذن على أمي؟ Бир гиши Абдуллагь ибн Масъудгъа гелип сорагъан, анамны уьстюне гиреген заманда изну алып гирейим деген. فقال له, о заман огъар айтгъан: ما على كل أحيانها تحب أن تراها. Сен, деп айтгъан, къуру анангны сен гёрме сюеген гьалда тапмай къоюп боласан деп айтгъан. Эй, уьстюн алышдырып, чечинеген вакътиси алып бола. О саялы гиреген заманда изну алып гир деген затны айтгъан. وقال زينب زوجة عبد الله بن مسعود. Бу Зайнап айта, гьали Абдуллагь бар чы, муна Абдуллагь деп айтагъан. Бу Абдуллагьны къатыны айта, Зайнап. كان عبد الله إذا جاء من حاجة فانتهى إلى الباب. Абдуллагь деп айта, оьзюню бир гьажатын битип уьйге гелеген заманда деп айта, шо эшикге етишген заманда تنحنح деп къакъытады деп айта. Неге? كراهة أن يهجم منا على أمر أن يكرهه. Неге тюгюл эсе, оьзю сюймейген ишни, шо изну алмай, шо изну алмай дегенде, шо аваз этмей геле алса, бир ишни оьзю сюймейген гёрюп къоярмы экен деп, шону гёрме сюймей, бир билдиреди деп айта. Шо гьазир болсун, оьзюню шо яман гьалы бар буса, тайып шондан деп, шолай билдиреди деп айта. Ва фи риваятда бар, инда Ибн Мажагьдан геле, фи ахири китаби тиб, тиб деген китабны ахырында, кана Абдуллагь иза дахала танагьнаха ва саввата. Абдуллагь деп айта, уьйге гирген заманда гьакъ этеди деп айта, ва саввата, булай тавушун этеди деп айта, тавушун чыгъарып. Ва саала ражулун Хузайфата ибн Яман радияллагьу ангьу факъала. Бир гиши Хузайфатгъа сорады деп айта. Ва айтма да айтды Хузайфат деп айта. Сорагъан: «Астаъзину ала умми, анам уьстюне гирген заманда изну алайым?» — деген Хузайфатгъа сорагъан. Хузайфат да айтгъан: «Наам, дюр», — деп айтгъан. «Ананг уьстюне гирген заманда изну алып гир», — деген. «Ин лам тастаъзин алайгьа раайта ма такрагьу». Эгер сен изну алып гирмесенг, деп айтгъан, баягъы гёрме сюймейген затны гёрежексен деген. Бу да. Ва къала ат-табиъи ибну сахаби, бу табиъи айтгъан, сахабини уланы болгъан, о да кимдир? Муса. Муса ибну Талхата бни Убайдиллагь радияллагьу ангьума. Талхатны уланы, Талхат асгьаба болгъан. Уланы Муса, Муса табиъи болгъан. Талхат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёргенлер асгьабалар. Муса ким бола? Табиъи бола. Табиъи ким бола? Асгьабаны гёргенлер. Уланы айта: «Дахалту маа аби ала умми». Мен атамдан бирче баягъы анам уьстюме гирдим деп айта. «Фадахала ваттабаътугьу». О да гирди артымдан, атамны артындан мен де гирип гетдим деп айта, артымдан. «Фалтафата фадафаа фи садри гьатта акъадани алал арди». Артымдан гирип гетген заманда атам бурулду деп айта, тёшюме шо этдирип теберип, олтуртуп къойду ерде деп айта, шолай. «Ва къала: атадхулу би гъайри изн?» О заман атам айтды деп айта, атасы айтгъан муну: «Сен изнусуз гиремисен?» — деп айтгъан. Ва къала Нафиъ мавла Абдиллагь ибни Умар радияллагьу ангьума. Бу Нафиъ айта, Абдуллагьны азат этген къулу. «Кана ибну Умар иза балагъа баъду валадигьи ал-хулума, ай маблигъа rijal, азалагьу, ай афрадагьу ан хужратигьи, фалам ядхул ала ибни Умара илла би изнин». Бу Абдуллагь деп айта, оьзюню яшлары бирлери хулум, билесиз чи хулум зат экенни, намаз борч болагъан, ораза борч болагъан йыллар бар чы, гьакъыл-балыкъ болуп. Шо йыллагъа етишген заманда яшы деп айта, ону айрыча этеди деп айта. Айрыча этип ону атасыны уьстюне изну булан гиреди деп айта. Гирме яраймы деп. Бир дыртты гирип гетмей онда. Атам, гирме яраймы деп изну алып, сонг гиреди деп айта. Ва гьака Ибну Журайжин ан Ата ибни Аби Рабагьдан геле, бу Ибну Журайж хабарлай Атадан. Къала, айтды деп айта: «Саалту Ибна Аббас радияллагьу ангьу, астаъзину ала ухтайя?» Бу айта, мен Ибну Аббасгъа сорадым деп айта. Муну эки къызардашлары болгъан къарагъан заманда. Шо къызардашларым уьстюне гиреген заманда изну алып гирейим деп сорагъан. Къала, о заман айтгъан Ибну Аббас, гир деп айтгъан. Шо къызардашларынг уьстюне гиреген заманда, мисал учун, комнатасы бар буса, гирме яраймы деп изну алып гир деген. Къулту, о заман мен айтдым деп айта: «Иннагьума фи гьижри». Олар чы, ай, гьижри деген зат, ягъни фи байти ва угьни. Олар мени сакълавумда чы деген. Ай, ягъни фи байти ва угьди. Мени уьюмде тура олар. Ва угьди, угьди деп айта бу, не дей бу? Мен оьзлеге жаваплыман, гьасили, жавап беремен. Ва ана умаввинугьума, ва мен оланы сакълайман, ва унфикъу алайгьима, олагъа харж да этемен. Шо заманда да изну алып гирме тарыкъман мен къызардашларым уьстюне деген. Къала, о заман айтгъан: «Атухиббу ан тарагьа урьянатайни?» Сен оланы ялангач гёрме сюемисен деген. Ай, бу ерде мурат чечинип гийген вакътисинде гёре къойма сюемисен оланы деген. Сумма къараа, сонг Ибну Аббас шу Къуран аятны охуду деп айта. «Ва иза балагъал атфалу минкумул хулума фальястаъзину кама стаъзаналлазина мин къаблигьим». Сизин яшларыгъыз хулум, хулум, баягъы гьакъыл-балыкъ, намаз борч болгъан, ораза борч болгъан вакътисине етишген заманда деп айта, шолар изну алып гирсин деп айтгъан. Башлап изну алсын гиргинче алдын деп айтгъан. Оьзлерден алдагъы уллулар изну алып гиреген йимик деп айтгъан. Къара, Къуран аят. Аллагьу Таала Къуранда буюра. Изну алып гирсин деп айтгъан. Яшларыгъыз уже етишген заманда изну алып гирсин деген. О заман Ибну Аббас айтгъан. Бу Ибну Аббас айтды деп айта. فالإذن أي الاستئذان. Бу ерде изну деп айта, ай изну, маъна, изну деген зат, нечик айтайым, изну талап этмек. Ай, гирме яраймы деп. واجب على الناس كلهم. Изну алмакъ деп айта, бары да халкъгъа борч деп айта. Гьали булай бир затны билме тарыкъ. Гьали къатынынг бар буса, къатынынга, комнатасы бар буса, гирме яраймы, сюннет онда изну алмагъа. А о бирсилер, сени къызардашларынг болсун, ананг болсун, бирсилер буса, магьрамларынг, олагъа борч. Гирме яраймы деп алмагъа, бирсилеге изну алмагъа борчдур. وقال ابن مسعود айтды: يستأذن الرجل على أبيه وأمه وأخيه وأخته. Гиши деп айта, оьзю гиреген заманда уьюне биревню, шо атасы болсун, анасы болсун, къардашы болсун, къызардашы болсун, гирме яраймы, изну алма тарыкъ деп айта. وقال جابر رضي الله عنه айтды деп айта: يستأذن الرجل على ولده وأمه وإن كانت عجوزا وأخيه وأخته وأبيه. Гиши деп айта, уьстюне гиреген заманда атасы болсун, анасы болсун, башгъа тюгюл, къардаш, къызардаш, нечакъы сени ананг уллу къарт къатын буса да, изну алып гирсин деп айтгъан. روى أكثر هذه الآثار البخاري في كتابه الأدب المفرد. Бухари деп айта, шу асарланы кёбюсюн оьзю «Адабул муфрад» деген китабында риваят этген, хабарлагъан. وذكر بعضها ابن كثير في تفسيره. Шуланы бирлерин буса Ибну Касир эсгерген оьзюню шо тафсир китабында, Къурангъа. عند هذه الآية الكريمة السابقة الذكر, алда шу эсгерилип гетген аят бар чы уьстде. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم деп. Ону шону къырыйында аятны эсгерген деп айта. Гьасили, англадыкъ шунда. Биз англадыкъ, бирев, о бир ожакъ, бир ожакъ буса да, биз ят ожакъны сёйлемейбиз. Ят ожакъгъа гире болсанг, это однозначно. Къапугъа дангъытып, гирип, гиргинче алдын о. Сен уьюнгде, уьюнге гирген заманда гьар кимни комнатасы бар буса, къызардашынг болсун, къардашынг, ким сюе буса болсун, бизге айтды деди, важип деди. Сагъа шонда изну гиргинче алдын, гирме яраймы деп изну алып гирме тарыкъ деди. О саялыгъа гиргинче алдын, ананг болсун, атанг болсун, къызардашынг болсун, гирме яраймы деп изну алып, ярай десе, сонг гиресен. Англашыла чы? Шу бек борч эдеплерден. Адамлар кёп хантав болма тарыкъ, болагъан, то есть.